Ngok channel sok বিষয়ে no কি কয়? নতো বহুত ৰস্তাৰ মানুহ হয়, নহয় জানো? শুনক, নতো ঘৰত বহি বহি পিনি ৰস্তাৰ কৰে মানুহক। নহয়, মই ঘৰত নবহো, কাৰণ Hello, Mising réngam, silo kumríksudung Miri Mising channel lokké appíng Mising réngamém. Mising réngam, silo noluk majollopé ngo aipangné roaster akkolo kéralopé ngo gíbodung. Roaster dok aminém Jayanta Moyong émtak, Jayanta Moyong channel bíkkédé. Odokké bí ngoluk majollo mane vlogger, ngoluk vlogger ajoném ba official ajoném cover video soném ba roast inné tani kídídém bí kapil roast dat. Odok bikhoy loi pini bí kéradopé ngo gípé émna médung, odokké bí okkom jodi odok bikhoy loi ngolu tallai. Odokké jodi nolu sé video sém kala bík agom kídí tallíksula ba ngok agom sém ngok channel sém kalíksula nolu aipé médang mílo like ko, comment ko, share ko ibilang, odokké langkuk duné bell icon dém paduk paruk líkbilangka. Odokké lagdung kumpang gelang video sém arombo bomdubo. Sémmop lutila dumapé ngolu video sém arombo bomna boi. Ngo silo tatka gudung Jayanta Moyong bí ngok channel sok বিষয়ে no কি কয়? নতো বহুত ৰস্তাৰ মানুহ হয়, নহয় জানো? শুনক, নতো ঘৰত বহি বহি পিনি ৰস্তাৰ কৰে মানুহক। নহয়, মই ঘৰত নবহো, কাৰণ ময়ে কৈছো, নহয় জানো? কিন্তু আমি কষ্ট কৰি পিনি ভিডিঅ' বনাবলৈ যাওঁ। তাৰে মাজত নতো ngoluk majollo বহুত mane séga cover video ngo soye kom nai. Moi kosto sodang bala. Sodang kom nodo kangki somlo no jatra kom roast dak da. তাৰ বিষয়ে কি কয় no? Sémpidak da, guys, appíngém kumpasudung ngo. Odokké doyidé sémpéna, ngoluk roast nam কাৰণ dé hoise, sékai bí okai ko somur mílo. Odokké vlog video monné okai agom ko lumur mílo. Odokké hikka biné video lo hikka biné, odokké démpé information biné tani kídídém roast dak kapila émmílo bulu সম্পূৰ্ণpé kangkanpé bulu agomém lubip lage public ém, কাৰণ public é tu buluk video kídídém kadak kapi কাৰণ nok. Bulu mane aina aina content mane hikka aru. Buluk video ko kala sékai duta tinta ko hikkém padak odok légapé. Édémpila bulu lumur liyar dak, édémpila ngo bulum roast dak. Kintu sékai médak, ane médang na, roast émmílo mane dígla roast dak émna na. Ngolu roast dak ém séko masin ngolu হিংসা কৰি আমি roast নকৰোঁ। Ngolu roast dak sémmopé, just ngolu content or ওপৰত depend na ngolu roast dak, aru entertainment ওপৰত depend na ngolu roast dak. সেই বুলিয়ে sékai ma ngolu oiniyaipé roast sin mang. Sékai luyot ko luma mílo, soyot ko soma mílo, édém bulu ngolu কেতিয়াও roast mang. Aru bulu lumur liyar aba ngolu roast pé poridak. Ngolu roast nam dé dé. Mane ngolukké ki aru শুধৰাই দিয়া ভালদৰে aru, কিন্তু entertainment comedy ৰ ওপৰত আমি শুধৰাই দিওঁ। সেইটোকে কয় roast। কিন্তু আচ্ছা, তাৰে মাজত মই সুধিব বিচাৰিছোঁ। কাৰণ ngolu roast yemílo nai prai ngolu tanié aké asin aipé dingna duna. Médír dak na ngolu na. Médír dak pasot no তাৰে মাজত bulum কি কয়? Bulum কি কয় sémpéna, ngoluk roast nam takam dém lubidung na, kumpasuna na lubidung. Sékomai roast dakom sin, séko sin jate serious pé layoka. কাৰণ ngolu bejepakko roast dakom sin, ngolu séko masin, bík personal pé ngolu attack la roast mang. Ekdom doido na, ngolu mane bík bikoi ko okai ko kinna ngolu roast mang. Just mane bí jenedore bí video lo publish dak ji, édémípé ngolu roast dakku. Mane যেনে কুকুৰ তেনে টাঙোন émdang malang ai, ঠিক তেনেকে ngolu sin roast dang na. Odokké sa last ngo ludung. Ngok video siddím nom roast lang nai no roast ma bidung. Ami ngo roast to kam na mai bidung কাৰণ ngo sin bal okai nok jitu 1K dak do nai ngo ina jol lungai kintu tare majot ngo agot debat toku. Ngo mal lungai do sin na ngo butu sé tani sé 1K ikabo. Bulu নিশ্চয় কিবা বোলো অকণমান ডাঙৰ হ'ল আৰু YouTuber। Kintu lebi ngo kintu tare majot ngo ako masu toku mane ngo sin na, ngo majot do ako daba lang lang 3000 pungka mala. 3000 pudak do ngo ako dupak toku da. Dupak ako do dupak dungku mala. Dupak ako mane ngo am masu na tani sé na dei. Tani sé ekdom bahut pargot YouTube-ot. Na, na, dei. Mane, ei, ngo masu na, nom কোৱা নাই নহয়, ngo নিজে ভাৱনাই কৰিছোঁ। Dei, ngo নিজে ভাৱনাই কৰিছোঁ। Ai, édémpilak do last-ot goi pini nom ngo babu je, ngok channel sém sin ajjoko réngamém okkom na lubiyan odok bikhoy. Odokké ajon kídínga, sé Miri Mising YouTube channel sém appíngé subscribe lelang channel sém, kapila émmílo bí ejon vlogger, bí vlog video modak, tolop olop gíla bí vlog video modak aru mane ajo mane kangkí kangkí manam jeggem sin odilai bí dekuai biyepé mago bí airupé button boyogo bong, kintu bí vlog video mola réngamém dekuai ludak, mane face value dém magboma lagidak, édémpila appíngé support la gíbilang, odokké bík YouTube channel sém subscribe bilang, odokké magboma roast manam কাৰণ dé ki aru, bíkké tu lumur luyar kamang no, agom ko lumur pé lagiye vlogger dé, odopak roast paidang na, jenekoi cover video moné kídídé, official video moné kídídé, soné kídídé, somur soyar amin bulum ngolu roast dan. Bulu real lo gan dok loi bulu songga mílo tu bulum ngo roast mang. Jenekoi Binod Pegu kai bí songgabla sodak, bím tu ngolu roast mang. Édémpé mé thulmulpé songkin sopan amap sona kídém roast rupa ayo koda magbo. Édémpé odokké nogin kampin vlogger odokké agomém sin tolok kídém belém na vlog video momílo tado édém sin roast paye. Édém manila lab kamang. Odokké ngok roast nam takamém ngok kumpasu lubidung. Séko masin roast dakom sin, séko sin aimapé méyoka. Ajo ko sin ngom heart attack la, mane ngom agluyo komna appíngém kumpasudung. Mélo konno sin édémpé aimoni kaman émnam édé koné dém ngo roast kana. Édé koné dé aipé ngom aglu lupé. Mane bím bík agom dém bí video dé bí lumur daman bím ngo roast dunai. Ngo roast nam karon dé dém ngo tu odokké oinaipé roast mamalang odokké. Séko masin silolom ngo oinaipé roast marai. Odokké jodihe ngo oinaipé roast tangmílo video kan takamé comment box bo jonai bilang ngo kolai oinaipé sékaimé roast kané. Édo bona odokké. Odokké réngama tattoi bodai silo ngo Jayanta Moyong ko kumso gupito kintu silo ngo yumala. Bík ukum area sim ngolu dekhai bila toma. Guys, বহুত কষ্ট কৰি magbo video কৰিছে, বহুত ফুৰিছে magbo, appíng odokké help lang. Magbo যেনেকে appíngké আশীৰ্বাদ লৈ আগুৱাই la gídopai magbo. Odokké yumala mane bík bí ukum sim ngolu dekhai bila toma. Tunggup yuma dung. Yumala karon appíngém dekhai bila toma séko aima méyoka bí ukum area okai sim ngolu ila toma na. Édém pila nolu aima méyoka, odokké ngok jitu ngok viewer opé ba ngok subscriber opé aima méyo, odokké video ngo sim sok golok réngam nopé kumpasugela, Mising réngam turiaya, Mising réngam haipai.